De empezar con una pausa, siempre me preguntan por los contenedores dónde los consigo, y la verdad estos yo los encargo con vitralistas profesionales aquí en Santiago de Chile. Estos son realizados por Vitrales y Grisalla Hook. Yo no tengo nada que ver con la parte del vidrio, no es mi área de experiencia, aunque sí quisiera aprender, pero todavía no tengo esa habilidad. Si quieres ver lo que hay dentro de este terrario, quédate hasta el final del video.